Igama lami ndinguMasibulele Ifani ndingunkolosa ndingwalela laseNgwevana phansi kwedolophu yaseMqanduli. Iprogram yaseLouis Agri ndiyijoyine ngo-August nge-1st ndaqala nayo uze kube ngoku. Ubomi bam before ndiqale iprogram kaLouis Agri bendingumuntu bengasebenzi obehleli phansi ndingena fumana misebenzi kwindawo bendiye ndihambe ndofaka kuzo i-CVs ndazofaka apha kulena iprogram kaLouis Agri ndafumana umsebenzi apha kule program kaLouis Agri ndasebenza ndisebenzise kakuhle kakhulu kule program kaLouis Agri ndikubona futhi nomohluko njengokuba bendihleli ndipha ekhaya ndingenanto ebendiyenza. Ubomi bam butshintshe kakhulu lokufika kule program kaLouis ukubana ekhaya ngoku kuyakwazi ukulala kudliwe ngenxa izinto yokubana ndivuka ndize emsebenzini. Ekhaya kuyakwazi into yokubana kube khona into ekhiwayo egadini kungadanga kube kanti kuyiwa esitore. Kwisinze saseziphiwe apha esikolweni zezityalo ndingumntu ongena egadini ndikhe ispinashi, ikhapheshu, ibeetroot, icarrots ukwazi uba kubekho isishebe utyiwe kwipoverty ekhoyo apha eMzantsi Afrika yendlala. Izikili endizifumeneyo apha kule program kaLouis Agri zininzi. Esokuqala sesokufunda ukulima, esesibini sesokujonga umhlaba lo ulima kuwo ukuba uchume kangakanani na, esesithathu kukuqaphela indawo leyo ofuneleke ulime kuyo into yokubana ime kwindawo enjani, istip or esiselevelini. Okwesihlanu umcelimngeni wokujongana nento yokubana into mozityalile funeka uzihoye kangakanani na izityalo zakho, uzikhathalele, ukuzinkcenkceshela, ukuzenzela zonke izinto ekufanele uba uzijonge ngazo ezifana nokuzipha umhlaba, ukuzihlakulela, nokuzibhedisha, usisuse ebhedini uzityale kwindawo ezothi zibe kanti zikuyo njengokuba uzibhedishile. Izinto endithe ndazibona ebendizibona into yoba besinodishana nobunzima ukusuka kwam ngo-August kulo nyaka uphelileyo ukusofika ngoku andikwazi kuba ndiye kwamakhelwane okanye ndiye kwivenkile ekhoyo ezisitoro zalapha ekuhlaleni ndiyoboleka ukutya endizokubhatala ngokuhamba ndicela izinqunqu nemisebenzi apha ekuhlaleni okufana nokwakha. Ngoku andikwazi ngokuba imali endiyifumanayo nesitaphethe endisifumanayo apha esikolweni ndiyakwazi ukuthenga amaqamba. Iveji andihambi ndoyithenga evenkileni ndiyikha egadini. Minintsi gqithi imicelimngeni endithe ndazibona ndiphumelele kakhulu kuyo ndokufikelela apha kule nantsika kulo msebenzi kwalapha kwaLouis Agri. Umohluko owenziweyo apha yile program kaLouis Agri ibe nkulu kakhulu ngokuba wonke umntwana walapha kule lala seNgwevana uxhamle kule program kaLouis. Wonke umuntu xa kusube sifika emakhaya sithethana nabo nomama bethu sisiva nabo bencoma kuthi njengoko siphuma kube zindlini bancome kakhulu malunga nexanduva elithe lathathwa nguLouis Agri kwicala lento yokubana awucelisi sokupha sipho uyoma kwi-roll on nakwi-towels, uyakwazi ukuzithengela nenye into ethi bekanti yasilala endlini ungumntu nawo ukwazi ukuba noxanduva lokuthi mama khawuyobhatala umbutho xobethekile kulena inyanga malunga namatyala othe wabe kanti unawo. Xa ndigredile ndibona ndingumntu ozokwezenzela ukufundela ukulima nokudilishana nabantu endinothi ndisebenzisane nabo kulo program ndizobe ndiyilimile okanye ndilime ii-hectares enantsika enkulu ndijonga abantu endizothi ndidilishane nabo ngokubana sidibanise silime
senze into enye ngokuba ukusuka ngokubheka phambili ndingumuntu ondisixelayo ukuba lo umsebenzi endikuyo andisahalela ukuphinda ndahlukane nawo ngokuba ngona msebenzi unenantsika unexanduva kakhulu lokudishana nawe wena ungumuntu into yokuba ulale utyile kwindlela ekuthi kuphileke ngayo ngokungabikho kwemisebenzi. Lo wokulima nalo kufunda ukulima wona msebenzi omhle kakhulu. Ndicinga into yokubana mna ngoku ndokuphuma kwesi stephet sikaLuyi ndiphinde ndibe ngumuntu ozothi ndizenzele ndiqhubeleke phaya ekhayeni kweziya zityalo sasizinikiwe ndenze okukhulu ngaphezu koku ndikufundileyo nalapha esikolweni.